Ruben Ica, 11 Luca Santoni, Paolo Troia, 17 Alberto Galeria. Segnato con il numero 9, Franco Caraccio. Con il numero 9, Franco Caraccio. Dai! Dai! Per il Mestre Segnato.